So big news coming in from West Bengal. TMC rebel MLA Suvendu Adhikari resigns as MLA. Finally, now a decision that he's made to quit from the post of TMC MLA. Suvendu Adhikari has now quit formally. A lot of talk that he could be joining the BJP. Here's Suvendu Adhikari, who's been a rebel from the start. He's claimed very recently that he was attacked 11 times and has warned those that he has people behind him, he has support too, he can retort as well. Suvendu Adhikari now formally quits from the position of TMC MLA. Whether he's going to join the BJP or not still remains to be seen. But sources telling us that Suvendu Adhikari has been quite unhappy with the TMC for quite a while, and now he decides to quit formally. Indrajit joining us live for more. Indrajit, of course, a direct question: is Suvendu Adhikari joining the BJP now? Well, this is just a matter of time, Nabila, before Suvendu Adhikari takes the plunge. And it's all happening as part of a scheduled process, because we were all given to understand from sources close to Suvendu Adhikari as well as from the BJP that he has been in talks with the BJP. A few days back, we heard this information emerging out from the central government that central security might be provided to Suvendu Adhikari. So now the entire jigsaw puzzle is falling in place. Suvendu Adhikari has today resigned from the West Bengal Legislative Assembly as a Trinamool Congress MLA. He has already resigned as all the other posts that he has had as Haldia Development Authority, as HRBC chairman. So now he remains a primary member of the Trinamool Congress. And I'm sure that's also a matter of time when he resigns from the party. So technically, he's just a member of the party right now. He has resigned as MLA at the West Bengal Legislative Assembly. He went there just a short while back. The West Bengal Assembly Speaker, Biman Bandyopadhyay, was not there. In his absence, he straight went to the Secretariat. The Assembly Secretary was there, and a handwritten resignation letter has been submitted to the Speaker, to the Secretariat, just a short while back, in which he has tendered his resignation. He signed it himself. So it's a handwritten resignation letter. A quick question, Indrajit. Does Suvendu Adhikari, he's confident, he's quit as TMC MLA. Does he have enough clout to be re-elected as independent or as a BJP MLA? Well, there is no doubt left whatsoever right now, Nabila, that Suvendu Adhikari will be joining the BJP. And this is all falling in place, as I said. So 16th of December, Suvendu Adhikari tenders his resignation as Trinamool Congress MLA. And as we have been reporting, on 19th is when Home Minister Amit Shah would be here in West Bengal for a 2-day trip. And on 19th, he has a mega rally scheduled in Mednipur at Suvendu Adhikari's home turf. And we can expect Suvendu Adhikari to be there joining the rally. So you're saying he has enough clout to be re-elected again, even as a BJP member? Well, at least that's what Suvendu Adhikari is given to understand, because, otherwise he would not have taken this plunge. Right. Thank you very much, Indrajit, for joining us. But do stay with us. In fact, we have more information coming in on West Bengal. Suvendu Adhikari there, very, very unhappy with the TMC for quite some time now. Indrajit, actually, coming back to you quickly on the fact that he's claimed 11 times he was attacked. Did he indicate that the TMC members have sort of had feelers that Suvendu Adhikari is going to resign and therefore they tried to attack him? That's the sense that he gave while he spoke at a rally, saying that he's been attacked 11 times and he's warned those people that don't think I'm alone. I have enough clout by my side as well. Well, what Suvendu Adhikari, of course, is what Suvendu Adhikari obviously is trying to say, he's hitting out at his party members, clearly. But Suvendu Adhikari, remember, is an influential leader, somebody who has risen up the ranks in the Trinamool Congress through the Nandigram movement. And Nandigram is where he was chosen as an MLA. He is the Nandigram MLA of the Trinamool Congress, from where today he has resigned. So Nandigram was the epicenter of this anti-land acquisition movement in which farmers and peasants protested against the then Left Front government. And Suvendu Adhikari is the one who galvanized support in favor of the Trinamool Congress then. So obviously, when Suvendu Adhikari says that he's not new to attacks and assaults on him, he does mention the legacy that he bears and the history of his entire political journey.
in the past one decade, from about 2009 to 2020. So it's going to be the wheel coming full circle in a sense. Shubhendu Adhikari, of course, quitting as a Trinamool Congress MLA is a huge jolt to the Trinamool Congress, something that was coming for a long time. The party reached out to Shubhendu Adhikari. 3 meetings took place, and somehow those did fall through. Thank you very much. Indrajit, stay with us. We have Dilip Ghosh, BJP chief, reacting on the same. Let's take a listen right across. क्या अमित शाह की रैली में या उस समय शुभेंदु अधिकारी आ रहे हैं साथ में भी पार्टी? मुझे नहीं मालूम आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, समय बताएगा, क्योंकि काफ़ी दिन से इस बात चर्चा में है। आते हैं तो हम उनको स्वागत करते हैं, क्योंकि कई बड़े बड़े नेता भाजपा में शामिल होकर के भाजपा का संगठन बढ़ाए हैं, जीत में योगदान दिए हैं, और इस प्रकार आगे चलकर बंगाल का विकास में उनका योगदान रहेगा। ममता बनर्जी कह रही हैं कि आपकी पार्टी से फोन जा रहे हैं उनके पार्टी के नेताओं को और धमका रहे हैं कि पार्टी ज्वाइन करो नहीं तो जेल भेज देंगे। देखिए, ममता बनर्जी जो बात करते हैं उसमें सच्चाई बहुत कम रहती है। मैं बता सकता हूँ अपने कितने कार्यकर्ताओं के पास आईपैक का फ़ोन आया है, प्रशांत किशोर जी का कंपनी का, और उनका घर तक आके चाय पी के उनको कन्विंस करने का प्रयास भी किया है। लेकिन किसने किसको फ़ोन किया है बता दे। मुझे लगता नहीं कि भाजपा की तरफ से किसी को फ़ोन करने की ज़रूरत है, लोग ऐसे ही आने वाले हैं। ममता बनर्जी ने यह भी कहा है कि जिस तरह से आने वाले दिनों में जो जा रहे हैं छोड़कर, या तो पैसे ज़्यादा हो गए या अपॉर्चुनिस्ट हैं, या फिर इस समय बीजेपी में सिर्फ शामिल होना चाहते हैं, नहीं बदल सकते। नहीं, जिसका पास पैसा है बोल के चीफ मिनिस्टर बोल रही हैं, पता नहीं पैसा है कि नहीं, लेकिन चीफ मिनिस्टर जब मान गई हैं कि पैसा है उनके पास, जो आरोप पहले से लग रहा था कि टीएमसी के नेता पैसा लूटे हैं, गैर कानूनी ढंग से पैसा कमाए हैं, चिट फंड का पैसा कमाए हैं, हम बोल रहे थे। लेकिन कौन कौन सा नेता के पास पैसा है नहीं हमें नहीं मालूम, ये चीफ मिनिस्टर को मालूम है। वो बता दे लिस्ट पूरा, और वो सीबीआई को भी दे दे तो कार्रवाई हो जाएगी। भाजपा में आने की जरूरत नहीं है। All right, we heard Dilip Ghosh there, the BJP chief in West Bengal. Let's quickly cut across to Priyanka Tibrewal, BJP spokesperson, joining us. Priyanka, Shubhendu Adhikari, the TMC strongman, quits as MLA, TMC MLA. Any word formally by the BJP that he's going to be joining the BJP? See, nothing as such as of now, and rest depends on the seniors of the party, whatever decision they would take. But there is nothing at the moment which we can see, and nothing has been decided by us. And if he wants to come and join in the party, the decision has to be taken by the seniors of the party. His itinerary and agenda already appears that he's going to be joining part of those rallies when Amit Shah is going to be landing in West Bengal. It appears more likely than not that he will be joining the BJP. But apart from that, what's your take on Shubhendu Adhikari, strongman, quitting as MLA? I have no news on that regarding the rally, whatever will happen or is about to happen. I have no news on that. But yes, of course, we could see this, that he would be quitting the party. Right, Priyanka, cutting you right there. Apologies, I'm cutting across to Mukul Roy addressing a presser. সেই দিনকে আমি বলেছিলাম শুভেন্দু যদি দল ছেড়ে দেয় তাহলে আমি আরও খুশি হব এবং আমরা ওকে স্বাগত জানাব। এখন সুতরাং স্বাভাবিকভাবে শুভেন্দু আজকে আমি যা শুনতে পাচ্ছি, এখনও পুরোটা জানি না, যে উনি প্রাথমিক সদস্য পদে ইস্তফা দিয়েছেন। অর্থাৎ শুভেন্দু পুরোপুরি তৃণমূল থেকে তার সম্পর্ক ছেদ করেছে। এরা নিশ্চিত করে গণ আন্দোলনের ক্ষেত্রে পশ্চিমবাংলায় একটা বড় সিদ্ধান্ত। তাই আমি এই সিদ্ধান্তকে আগেও বলেছিলাম স্বাগত জানাই, আজও বলছি এই সিদ্ধান্তকে স্বাগত জানাই। সেটা তো একটা ছেলে গণ আন্দোলন করে একটা জায়গায় পৌঁছেছে, স্বাভাবিকভাবেই তাকে তার রাজনৈতিক সিদ্ধান্ত একটু ভেবেচিন্তেই তো নিতে হবে। Do you think BJP will be benefited if he switches to the BJP? Definitely. বাংলায় যে সিচুয়েশন আছে তাতে এই সিচুয়েশনে কোনো গণ আন্দোলন করা লোক এসে যদি মমতার মিসরুলের এগেনস্টে লড়াই করতে চায় তাহলে बीजेपी बेनिफिटेड होगा। ये हमारा पास कोई अंदाजा नहीं है। Mukulda, the Chief Minister today alleged that BJP is calling and trying to contact with Subhrata Bakshi and Anubrata Mondal and trying to coach Trinamool leaders. What would you like to say? वो अप्रोच तो सबका ही करने चाहता है, अप्रोच करने से कोई हर्जा नहीं है, लेकिन अप्रोच करने से होगा नहीं। अभी तृणमूल का जो लीडर लोग थे, पहले जो तृणमूल तैयार किया है,
वो लोग डिसीजन ले लिया है, ये तृणमूल जो लीडरशिप अभी चल रहा है उसका साथ वो लोग काम करेगा नहीं। से देखिए, ये 25 होने सकता, 50 होने सकता, 100 भी होने सकता, क्या होना है ये हमारा पास कोई अंदाजा नहीं है। না বিজেপির তরফ থেকে আমরা কেউ এখনো যোগাযোগ করিনি। দীপক হালদার তৃণমূল বিধায়ক এবং ডায়মন্ড হারবার এলাকার মধ্যে তিনি আজকে তার নামে পোস্টার বেরিয়েছে শুভেন্দু অধিকারীর সঙ্গে, এবং তিনি সেখানে বলছেন যে 4.5 বছর ধরে কাজ করতে পারেনি, মানুষের ক্ষোভে বহিঃপ্রকাশ এই ধরনের পোস্টার। আবার বলছি, এখানে যারা এখন তৃণমূল করছে তাদের প্রত্যেকের দম বন্ধ হয়ে যাওয়ার অবস্থায় আছে, তাই স্বাভাবিকভাবে এরকম পোস্টার এইরকম একটা দেখে কোনো মন্তব্য করা উচিত নয়, আরও অনেক পোস্টার করতে পারে। শুভেন্দু অধিকারীর সঙ্গে আজকে পুরুলিয়ার কংগ্রেসের সাংসদ সুদীপ মুখোপাধ্যায় তিনি ছিলেন, সাংসদ না বিধায়ক। না, এই বিষয়ে এখন কিছু বলার নেই। সাংসদ হিসেবে আমি আবার বলেছি যে কেউ দলত্যাগ করতেই পারে, ইয়ে করতেও পারে, এবং স্বাভাবিকভাবে এই ব্যাপারে আমার এখন কিছু বলার নেই। সেটা তো দল সিদ্ধান্ত নেবে। দলের আমাদের এটা একটা পাড়ার মমতা ব্যানার্জির এই পাড়ার ক্লাব নয় তো, এটা একটা রাজনৈতিক দল, এবং ভারতীয় জনতা পার্টি এই মুহূর্তে ভারতবর্ষ নয় পৃথিবীর বুকে সর্ববৃহৎ রাজনৈতিক দল। তার একটা নীতি সব কিছু আছে, তার মধ্যে থেকেই হবে। এরকম কোনো আমার কাছে খবর নেই। কারণ এই মন্তব্য যারা করছে এটা তাদের ব্যাপার, কিন্তু আমি প্রথম দিন থেকে আজও বলছি, আজও মমতা ব্যানার্জি দাঁড়িয়ে ক্লিয়ার করেননি পিকের অবস্থানটা ঠিক। উনি পয়সা নিয়ে কাজ করছেন না দলে ওনার কোনো পদ আছে। আজকে আসাদুদ্দিন ওয়াইসি মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের বিরুদ্ধে মুসলিম ভোটারদের ভুল বোঝানোর একটা অভিযোগ করেছেন, পাশাপাশি এটা উনি বলছেন যে নিজের পার্টির অবস্থার সমস্যা রয়েছে, তাই সেই রাত আমাদের উপর ছাড়া হচ্ছে। কোনো মন্তব্য? আমার এই ব্যাপারে কোনো মন্তব্য নেই। যে কোনো রাজনৈতিক দল তাদের বিরুদ্ধে কিছু অভিযোগ হলে সে তার জবাব দিতেই পারে। আজকে মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় বলেছেন যারা প্রথম থেকে ছিলেন তারা আছে, একজন দুজন আসছে জোয়ারের মতো ভাটার মতো তারা বেরিয়ে যাচ্ছে, তারা গেলে কোনো ক্ষতি হবে না, কি বলবে? মমতা দেবী তো দল করার দিন ছিলেন না, সুতরাং কে প্রথম থেকে আছেন আর কে প্রথম থেকে নেই এটা মমতা দেবীরই ঠিক জানা নেই। कल तृणमूल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया था कि लगातार जिस तरह से वो आरोप लगा रहे हैं कि बाहर से लोग लाए जा रहे हैं, यहाँ पर सभा की जा रही है, बंगाली जो एक वर्ग है उससे बांटा जा रहा है, बाहर से लोग आ रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, यहाँ की लोगों को लुभाने की कोशिश की जा रही है। देखिए, বাংলায় पंडित जवाहरलाल नेहरू যেদিন বক্তৃতা করতে এসেছিলেন সেদিন কেউ বলেননি যে बंगाल में जब पंडित जवाहरलाल नेहरू वक्तृता करने के आया है कोई ये सवाल तुम्हारा नहीं है कि जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर है लेकिन वो बाहर का आदमी है। तो ये सवाल अभी तुल रहा है, वो बंगाल का डिवीज़न करने चाहता है, इसमें बंगाल में कुछ होगा नहीं। पाशापाशी आज के मुख्यमंत्री ममता बंद्योपाध्याय चैलेंज। All right, that's BJP leader speaking. Let's quickly cut across to our reporters. Manogya Loiwal joining us, Indrajit Kundu tracking the developments there. Manogya, take us through Suvendu Adhikari's resignation. What does it really mean for the TMC and how does this add value to the BJP there? All, of course, eyes on whether Suvendu Adhikari will be joining the BJP. No formal word as yet, but going by his itinerary, it appears so. Well, absolutely. What has been the bone of contention is almost over now, with he crossing the bridge and finally tendering his resignation here in the West Bengal Legislative Assembly today, and clearly clarifying that he is no more an MLA with the Trinamool Congress. Now, this also means that not only by quitting from this, he might also quit from the party primary membership soon in next few hours or days, before he is expected to join BJP in the presence of the Home Minister Amit Shah. But amidst all this, despite all the series of talks that have been there between the political parties, there has been also a lot of furor
with Chief Minister Mamata Banerjee blaming the BJP for paying leaders, for bringing them on board, and of course, one after the other, there seems to be the allegations as well as counter allegations. But with Shubhendu Adhikari moving out of TMC towards BJP, this, of course, is just the tip of the iceberg, because that's what the political circles have been talking about, that this is just the beginning. You might see an array of MLAs, a number of MLAs who would be now tendering their resignation as they move ahead from TMC to BJP. As the BJP has been claiming time and again, they have a queue of people who wish to change the ship from TMC to BJP. And with the TMC, some of the old and holding the guard are the leadership who claim that it's not just about BJP, but also there are threatenings that are being received from BJP. That's the reason why TMC is leaving, the leaders are leaving and moving on. But with Shubhendu moving from TMC to BJP, all said and done, it is a big setback for the party on the organizational structure. Absolutely. Manogya, if you could tell us, is Shubhendu Adhikari the loose thread? You said that there are several TMC leaders who could be quitting, and that's what the BJP's claim is. Is Shubhendu Adhikari the loose thread? Right after him, would there be many more? And if you could name them, is there anyone in speculation as of yet who could leave the TMC? Well, there are several names that are doing the ground, especially those who are there in Midnapur, the Kathi MLA, as well as many other MLAs who've been there in that area. But if you talk about specific names, the fact that many of the leaders have started voicing their dissent itself means that not all is well in Trinamool Congress. Jiten Tiwari is one of them, and Mr. Mandal. Besides that, several other leaders who've been time and again stating that they're not very happy with the party, blame it on Prashant Kishore IPAC or blame it on the leadership without mentioning the names. There has been not just one, but several who have expressed, even Rajiv Banerjee, a sitting minister, with whom there were a series of talks, but then there was, of course, a consensus that was reached out to. But however, what sources tell us that Shubhendu Adhikari is not just the first to move out, but also he will take many MLAs with him in next few days, and you might expect them one after the other speaking up in public also. Remember, it's also the official process that has to be followed before they move out from TMC as an MLA and then join hands with BJP. Right, Manogya, thank you very much for joining us. Manogya and Indrajit, they're closely tracking the developments. Hello everyone, this is Rahul Kamal here. Hope you enjoyed this video. For the latest news and analysis, like and subscribe the India Today YouTube channel, and don't forget to press the bell icon to stay updated.